No, no, no. Vota per lì, vota per lì, vota per lì. Vota per lì, vota per lì, vota per lì. Vota per lì, vota per lì, vota per lì. Vota per lì, vota per lì, vota per lì, vota per lì. Sì, dai! Dobrze! Siogli mu ton lente! Sì, dai! Sì! Sì, dai! Sì, dai! Sì, dai! Sì, dai! Sì, dai! Sì! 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 I stracujemy, i stracujemy! Tak dalej! Sì, dai! metto Wasiaka! Szyb proteins Słowa, chodźcie, miceieluza! Nie stoję pierwszy! Maradzuję pi85, tak właśnie... Go ba na bobi! 行 zusto na bobi! Sì, sì, sì.